Biblioteca Luis Ángel Arango na Bogotá, nos tabatin e placer di por haci apertura di exposicion 20 objetos, una historia de Aruba y Curazao. Nos pais tin relacion cu Colombia, cu ta data di hasta prome cu Cristo. Mester bisa, den exposicion, hendenan di Aruba a trece 10 obheto, cual ta conta un historia, asina ora nan esaki por wordo exponi hunto cu 10 obheto di Corsou, pa forma hunto e 20 obhetonan di exposicion aki nan, asina mas di esnan di Colombia por ser conoci atraves di nos hendenan na nos pais, obhetonan cotidiano, pero cu ta conta e historia di Aruba. Nos ta gradici Yuri Oldhaten y tambe Renwick Jeronimo, kendenan a percura pa e 20 obhetonan yega awe pa e pueblo colombiano por ser conoci cu nos historia. Mi nomber ta Yuri Oldhaten, ami ta director di Fundacion Wintertuin Curaçao. Esaki ta un fundacion cu ta purba di conecta hende cu otro atraves di literatura y loke nos ta yama storytelling, contamento di cuenta. Anto esaki ta un proyecto cu nos a inicia den aña 2020 pa nos por conta historia di nos isla, pero for di perspectiva di pueblo. Nos a acerca Fundacion Museo Arubano aña pasa, nan tabata hopi entusiasma, anto esey a hiba na exposicion cu Santa Weta awe na Bogotá, Colombia. Despues nos lo bay Barranquilla, Cartagena, Medellín y San Andrés. Tambe nos ta haci un recorido na Colombia pa representa nos islanan, anto asina nos reforsa e lasonan existente entre nos islanan y e pais Colombia.